Распачалася акцыя з ушанавання памяці Васіля Маргелава, генерала арміі, камандуючага паветрана-дэсантнымі войскамі, і ўскладанні кветак да яго памятніка. Яе мэта — сфарміраваць у моладзі, у тым ліку прызыўнога ўзросту, і іх бацькоў разуменне неабходнасці службы ва ўзброеных сілах, стварэнне станоўчага іміджу службы ў войску. Такая акция проходит по всей Брестской области. Ребята со всех регионов посетят воинские части, встретятся с руководством воинских частей, ознакомятся с вооружением, посмотрят быт солдат. Сабраць, разабраць аўтамат, на некаторы час надзець парашут, кінуць гранату і не толькі было дазволена ўдзельнікам акцыі. Таксама разведча-дэсантная рота прадэманстравала для гасцей адзін з эпізодаў боя. Будущим военнослужащим, призывникам и их мамам показывают образцы военной техники, вооружения, военной формы одежды, показывают быт военнослужащих, как они питаются, рассказывают о распорядке дня. Многія з тых, хто прыйшоў, мараць абавязкова звязаць сваё жыццё з арміяй. Я решил поступать в Институт пограничных войск, потому что это занимает хорошую должность в нашей стране. И это меня воодушевляет, стоять на охране своей страны, быть защитником Отечества. Вот вся вот эта вот атмосфера, имею в виду вот это вот тренировки, вставать в 7 утра, зарядка, там, умываться там, и все. Жить, так сказать, по расписанию, но это вот прям воодушевляет меня, и мне это реально нравится. Падрыхтавалі для салдат і канцэрт, які прымеркавалі да наступаючага свята моцнай паловы чалавецтва — Дня абаронцаў айчыны. А самыя юныя ўдзельнікі акцыі, піянеры-зарнічнікі, напрыканцы сустрэчы падарылі ім паштоўкі. Расплескалась, расплескалась, по тельняшкам разлилась. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».